Ini makkiro. Jadi itu yang penting saya sampaikan. Dalam agama itu begitu, Pak. Ulama kita dulu itu sudah berbeda pendapat. Iyami tu nappangewang naseng gurutta Kali Sidenreng ko pendapat membawa secocok. Salamana pendapat na tema pangewakko. Pada ko to mabbaju-baju na baju tabayasa makanja tuli mappangewangi. Iya, makkitu. Jadi silakan dia mau menempuhkan, ulama dari dulu begitu. Na korangnge matoje pappangewangi tauwe. Haddesa e mato tu pappangewangi tauwe. Aja takkeda korangnge kembali ke Al-Quran, kembali ke hadis, de na nappangewang. Ina korangnge pappangewangi tauwe. Okko ni gare jenne e bawangnge. Ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum, engka baca wamsahu biru'usikum, wa arjulikum, engka baca wa arjulakum ilal ka'baini. Itu gare. Mappamula makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila shalah." Sininna tau mateppe'e, iya ko engka ko makkedde melo lao massempajang, ajjenneko. Nasuruko ko majjulu mata kan ero parenta jenne. Makkedani Imam Abu Hanifah, kega tau isuro majjenne, makkeda sininna melo massempajang. Magani. Ko to pura massempajang mangaribi na to melo massempajang isa tolosi majjenne. Makkedai Abu Hanifah, tungka-tungka tau meloe tama wettu sempajang, mesti majjenne. De nawedding ipake jenne'na sempajangnge mangaji. Iya ko pura ko massempajang mu melo mangaji, ya jenne ko pemeng. Pendapatna Abu Hanifah itu. Iyanatu nengka tau makkeda de nawedding ipake jenne'e massempajang kedua. Iya mupura massempajang mangaribi melo massempajang isa, losi ko majjenne. Magai? Iyaro Abu Hanifah, Pak, tahun 80 Hijrah najaji. Kenro jaji? Okkui Irak. Onronna Saddam Hussein. Mabela pole Madinah. Depa gaga kitta haddesa. Okko Irak monro tahun 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta, nappa jaji Abu Hanifah. Okko Irak jaji. Jaji depa gaga bo haddesa pappada makkokkoe makkeda Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibnu Majah, Sunan. Depa gaga itu. Depa gaga tattau ko mopi ulunna te haddesa e, ko mana mopi hafalanna, depa gaga kittana. Na okkui Irak monro, de na sionroang Nabitta. 70 tomani taung matena Nabitta nappa jaji. Passui pendapat nasaba de naruntu ero haddesa e makkeda, marepa Nabitta jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. De naruntu ero pole ko Aisyah ro haddesa e, pa makkeda Aisyah, maderri ladde Nabitta jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. Iya lalo ko bukitta e lau baca Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal, ulama belakangan, murid Imam Syafi'i. Ahmad bin Hambal, 30 taunna jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. 30 tahun. De nengka natinro salama 30 tahun mappatemma Korang. Akkadua napatemma Korang siesso siwenni. Ciddi laleng sempajang, cica napatemma saliweng sempajang. Iya. Tapi liwa metoni tau nasetang. Itu jadi, iya idi mappatemma Korang, iya Korang malangi. Iya, Ahmad bin Hambal itu akkadua. Cica nabaca Korang laleng sempajang. Makkedaka, nulle garo. Biasa matoro nawa-nawai, Pak, ubaca manna upake mati akkalekku. Ah, naulle ga teppatemma'i Korangnge kedua? Na 20 mi je tu pajang, siaga tinrona iya teko matinro moga. Mana-mana makkoro. Pole ka Jombang di Tebu Ireng. Di Pondok Pesantren Madrasatul Quran, Tebu Ireng. Okkoro santri tacciddi mi ciddi kabupaten. Pakkapala Korang. Lebbi 2000 santrinna, lau tanaiwi makkeda, magana pakkapala ko kaminang nomoro siddiewe. Apa nangka maneng iye tau jago ko sipulu ko hafalang. Makkeda iye pura wisuda okko Pak Ustaz e. Yang terakhir ini diwisuda alumni terbaiknya, 5 jam lebih, 8 jam setengah. 8 jam sitengnga, napatemma'i Korangnge. Mappammulai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas. De nengka nappisau. Mappangoloi, mappammulai 5 jam sitengnga. Bukannya, bukan 8, 5 jam setengah. De nagenna sipolesso. Natemma. Makkedaka, oh, temma memang. Iya ko pakkapala Korang lancar ni. Pada mui je idi ko to mangaji. Iya ki baca surah Yasin na mappammula mabaji ki mangaji ki nappa ipammulai baca surah Yasin. De nengka ni baca nappa ki mappammula mangaji. Melo si, lebbi sitengnga jang iya tu, de pa nalettu. Tapi iya ko tuli mabbaca Yasin wenni-wenni makko mo tu nara cinampa mani. Mabbaca Waqiah makko to. Iya ko pammula-mulana tabaca Waqiah de, tapi iya to na marepa na 50 mi tabaca wenni-wenni, 10 mani 5 menne. Makkitu. Engka memang tiaseng atwalul waqti, tapi de ni bahas ko fikih ro tasawuf. Dipendekkan dan dipanjangkan. Engka. Engka wettu napalamperi Puang Allah Ta'ala, tapi engka wettu napaponcoki. Atwalul wakti namanya. Dan itu diberikan kepada orang-orang yang punya ketelatenan. Iya. Pada idi ko to makkeda, pada miko engka tau pegawai lai mutasi. Iya buko bunga lette itu bunga mutasi, woi, tapatu sedding naola. Sisenna monro, makko malao lisu, malao lisu 50 cinampa mani nangga biasa. Ah, cinampa bisa di 10 menit, menit na tola tu. Makko mati itu. Ada hal yang sebenarnya diberikan oleh Allah. Iya, jadi makkutiha. Jadi ada namanya itu atwalul wakti. Jadi iya, iya ko engka tau panrita makkeda nulle dapi seko menne, nulle dapi siko ja, nulle dapi ye, aja mo taherang. Ko engka tau makkeda engka memang to tu tau yale khusus iya. Iya, okkoni tu gunana paddongeng. Iya ko tu paddongeng ko to menre ko pesawat. Talani gare ko tu goro'na kaderana ne. Tapi mammulani wita mega pesawat laggai wiyaro. De nateri doa perjalanan. Kan engka ko tu doa tu, doa musafir, engka metto ko tu pangillauang ko tu disingkatkan perjalanan, engka memang to. Iya. Iya tu ampai ko to melo jokkai baca itu. Cuma idi ko to melo jokka biasa ya bamiro bismillahirrahmanirrahim. Wah, itu engka lalo de na bismillah makkeda kinroki matu le pamanre. Iya itu. De pernah jokka nanre na urusu. Itu. Jadi ini pentingnya anu. Kemudian jadi iyaro na apa, perjalanan. Jadi usahakan itu nak makkeda ka passidakka. Itu makanja ko makkoro dene risseng makkeda siaga. Iyana tu ampai biasa tu ara, ko massumbangi. Deni tai dina na ko tibami kantong na mako napa nak bereng. Iya, de. Jadi deni sekada siaga na ko tau millau sumbangan napa tambami limanna ko kantong na nagettangi makkeda pakemmuni mako de sekada siaga. Sebab itu hadis qudsi napake nigi-nigi atakku malenga de nabilangang ana lenga de tu bilangang parewakangnge. Nah, itu. Tidak terhitung. Apakah manessa ayat e, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Ya ko mulenga cidi oleh ko 10. Kan makkiro, jika kau melakukan satu kebaikan, maka dibalas menjadi 10 kali lipat. Kan makkiro makanja rekenna to. Apalagi ko nakenna ayat itu yang sedekah itu, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Itu. Jadi itu sitongenna ayat e, Pak, nalama to tu perumpamaan benda-benda. Iya, pada ko to mattaneng, itu, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi itu perumpamaanna tau massidekkangngi waramparanna ri lalenna Puang Allah Ta'ala, pada tau mattaneng-tanengnge, ya kidi ka, kaum paggalung oko to? Ka paggalung oko? Iya, maega paggalung. Iya tu ko to mattaneng ase, Pak, siddimi butir, siddimi butir ase itaneng, nenre tuwo sibatang, iya tu mattakke. Papole anak kan, iya situ matu buana, mattakke-takke itu buana, nassabari gangka wedding 100 biji, padahal ciddimi biji. Jaji di paggalungnge aja je taddareke ko maggalungi nakkeda cedde muduppa. Nasipante mi ji tu mupanona 10 karung muduppa, maka nakkeda ko cedde. Iya kene 10 karung muampo nasipante mi menre addareke no. Mana je, mana engka je nasipante mi tu muampo muduppa 10 karung napa makkeda cedde uduppa. Mana kamu asa cedde? Itu kare. De je musukkuru. Itu kare macam kare. Jadi ina tu nakkeda to pandita de perumpamaan itu ko aya'na Puang Allah Ta'ala pada ko siddi taneng nenre mabbua itu mattakke-takke pitu, 70 gangka 100, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna tau massidekkae waramparanna ko di jalan Allah. Iya. Idi mani kenro-kenro okkoi masigi. Makkeda pekko carana ko masigi, pekko carana makkeda mabbua mattakke. Weh, makkuihe. Iya masigi e, ko engka sumbangan ko masigi e, natama tai massempajang, nonroi ero masigi e massempajang, toli jala pahalata idi. Tapi pahalami ilolongeng. Tania syariat salat, pahala salat, pahalana mi. Pada makkeda pahala umrah, pahala haji. Kan makkoro. Iya, siapa yang sholat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi itu sama dengan ibadah umrah. Namanessa je itu. Iya mpai makkedaka, iya ko de gaga di tetap pake lao mangumrah sempajang duha bawang, nangka natu appalanna lolongeng. Itu kan makkiro. Jadi itu pahala itu. Nah iya mitu mega appalanna, Pak. Iya, yang diinfakkan jalan Allah, pesantren, panti asuhan, madrasah, masigi, orang miskin, Pak. Pokoknya yang penting, ya ko engka tanah-tanah lala tauwe, nakibuai jalan tani, nolai tauwe, tetap malolongengi matteru. Itu kanja'na. Idi na tau maupa tu, ko masigi engka sumbangatta, napake te mabbangung, nanroi te massempajang. Iyana tu ampai ko to massumbang, Pak, aja na siddi masigi tonroi massumbang. Pegai-gaiwi, iyana lima masigi ko kampong, tatalai sumbangatta, aki ruttung iyaro masigi tonroi massumbang pammula, cappuni tu. Iyo, pokok lima ide, makkeda maruttung ko tungkau pappa utajang. Iya, rugi ki tu. Pada mi tu tau melo bangun masigi, cidi ko mega mi masigi ko tu kampong biasa upodang aja na tabbangun masigi, tabage bawang ya tu dita, talengngi koro masigi napake mappalapohe, talengngi koro masigi napake mattehe, talengngi koro masigi napake makkohe, nalengngi asewe, supaya megai. Aja na masigi takkibua, takurangi mi tu jamaah, olo mega tau sipulung koro mabbere jamaah, tabbarasi. Ya makkiro. Iya, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tau molli. Metta nappa engka pe marewa molli, yoli gurutta lo maccarama. Makkeda we ko nasa gurutta e, siddimi masigi je ko kampongnge naliwa lona, makkeda gurutta we makanja tu, alhamdulillah. Sisenna maka tangkai pe mero panitia lo molli gurutta maccarama, de napodani kada we alhamdulillah Pak Kiai. Tu sukkuru'na, kada gurutta, magai. Naseng biasa ciddi masigi gurutta, alhamdulillah tu sukkuru'na nasa koro tatappa na te koro kampongnge. Telluni masigi, makkada mani gurutta, muasa gaje makanja teppa na te ko mega masigi ko tu kampongnge madodo mi atu. Makkada magai, nasa deni atu nulle mabbere jamaah lo mabela mpai bagu masigi macawe. Itu gurutta. Deni atu nulle malalang lo mabbere jamaah. Na maega tu appalanna ko mabela te malala lo mabbere jamaah ko macawe. Makunru mi atu teppa na bagu masigi ko tu. De nulle malalang mabela. Mammekko mani ero panitia de na. Begitu. Jadi kadangkala juga ada masjid dibangun itu waktu tu. Tapi ya tu sukkuru'na ko kampota. Dena na to mabela. Iya nanti ampai ko makkeda te menjama salat. Maderri ka ro takkajenna-jenna makkeda iyaro Nabitta riolo mallaleng. Okko yase'na padang pasir, de gaga cinongeng, de to gaga bung, de gaga wae, de gaga bola di atas padang pasir. Iya ko makkedai to makkeda mo bawang 50 na kilo, aja to makkeda 70 kilo lebih. 50 mo kilo, iyalalengi okko yase'na kassi e, de gaga jukaju, de gaga bola yonroi leppang. Masessa memangngi. Iya. Makanya menjamak sholat. Iya idi ko ruami pulona kilo, Pak, ilawi na to mangoto. La, we, la maka, la coba gare, nakko miatu baru e. Mangoto lo baru, tuda-tuda ko asewe, mangase, matinro-tinro paca, napa bakal ijama, la tau kunru ladde to. Itu, iya na kata tau panrita, makkeda de, tania belana irita. Agana pale, susahnya. Iyanatu nangka yaseng rukhsah dan azimah. Apakah itu kemudahan atau memang keharusan? Engkana tau panrita makkeda, "De, iya musafir, mesti memang mujama kasar." Itu passidekkana Puang Allah Ta'ala tarimai. Aja nde mutarimai passidekkana Puang Allah Ta'ala. Karena jama kasar itu sedekahnya Allah. Tarimai. Engka tau makkeda, "De, je nasesuai sibawa wettunna Nabitta." Iya Nabitta mallaleng ko yase'na kessi e, de gaga bu, de gaga iye ko, nako mamangase ko. Sanre-sanre ko kadere matinro-tinro nappa 20 kilo melo mappasijama tau kunru je iye. Itu. Jadi iya ko mabbilang kamu kesusahangi, tapi iya ko mabbilang makkeda keharusan, nah itu. Iya makanya ko engka tau makkeda, "Ya, de ume pasijama, de ume kasara sempajaku." Teterima makkeda memang begitu pendapat ulama. Iya. Jadi itu kuncinya. Pada yona makkeda ka Abu Hanifah okkui Irak monro jaji. Maka de apa? Maega tu pendapatna Abu Hanifah berdasarkan akal. Tapi Al-Quran napake, ayat Quran. Kemudian dia pahami Al-Quran dengan pendekatan akalnya. Iyanatu ampai agak rasional tu pendapatna Imam Abu Hanifah. Iyanatu nangka uruntu ko pikir makkeda maga hukumna iyaro ko makkeda, kan makkeda iyaro maddusakangnge jenne, al-khariju minas sabilaini. Keluarnya sesuatu dari dua jalan. Apakah melalui jalan depan atau jalan belakang? Bettuanganna teme, kemudian buang angin, kemudian buang air besar. Kan makkedami al-khariju minas sabilaini, kan dua mi laleng nateppu. Iya mana mi yawa? Makkeda Abu Hanifah, pekkoni kongka tau tallua na tai nallua. Itu kede. Jadi de nalalokko ro batal ga jenne na tau de. Itu kede. Itu kede. Batal ga jenne na tau de atau barassingeng ni tai massu pekkoni. Jaji makkeda Imam Abu Hanifah, iya garo lalenna nassabari na batal atau iyaro anu massue. Iya ko bettuanganna kotoran, engka kama ko tau lai sabbo banrena, Pak, to? Iya. Ko masolangi ususna, ayo ki goro ni palalo banreng, makkeda pekkoni hukumna iyaro. Tau makkero, itu kere. Jadi makkeda Imam Abu Hanifah, iya garo massu e iyaro nolai. Engka na makkeda de, iyaro massu e kenro-kenro lalo. Namo ko engka tau tallua na tai nallua tettai batal, apa iyaro kotorangnge massu. Iyanatu nengka pendapat, maka engka tau makkeda de, iyana de nalalokko tiyawa de na batal. Iyanatu yaseng fikih, padahal masing-masing berpegang pada hadis. Makkitu nengka perbedaan pendapat. Jaji aja tamasussa ko engka tau de napada pendapatna, mesti rissengi makkeda aga dasarna. Iyani rissemmo makkeda aga dasarna iya ulama e napake pendapat, de to mappangewang. Iya miko pendapat ta bawa tuli pake nappa de to me baca pendapatna te manrasaki. Namakkiro. Ya, jadi itu ya ampai, Pak, de lao palettu mana tu, de galau subuh makkeda pendapatna yanu makko idi mani. Tega metola. Kepada ma iya tu pappada mi koto-koto tama warungnge makkeda engka tunu bale, engka nasu bale, engka tempe, engka karokko, iko mani keke mai muala. Itu ya ko mupoji manre bale aja mupasale tau manre karokko. Aja makkeda majaya tu tempe wede. Masing-masing itu hidangan. Makanya kita itu tidak bisa menyembunyikan ilmu. Apa engka tu paccarama na subuh paddisengengnge, pendapatna mi batul dinapau, de na mi pasu itu pendapat laingnge. Iyanatu namega tau makkokko apa tuli saling menyalahkan. Nasaba anunna mi bawang nisseng. Iyo pukko ni podang kadang ka pendapat makko, ka pendapat makko, tapi ya ko meki lebih amang iya tapake, iya upake, widi mending iya laingnge. De na naci masalah. Iyo pukko makkeda, salah iya, salah iya. Wah, itu jadi masalah, Pak. Impe makkeda guru muki matteru. Iya. Silahkan. Kita ada namanya sikap hukum, ada pilihan, ada namanya hukum Islam, ada sikap hukum. Yasengnge sikap hukum kega yala. Yasengnge hukum Islam semua pendapat ulama. Yasengnge sikap hukum engka yala cala sidinna, Pak, de to sinacoci pake maneng. Pada kata bere idi mani ya kokko yase silempu do cilie nappa lao banreng okko e. Imam Syafi'i pake iya tu. Yo pokokko mi yolo silempu salangkai nappa ko monro, de namariga itu napake Imam Abu Hanifah. Idi mani, iya kami tapake, de mina coco ipake maneng. Iya latu yoko, iya latu yoko, nappa makko, nappa makko, nappa masessaki, makkiro. Jadi itu agama kan begitu, Pak. Silahkan pilih mana yang kita mau pakai, selama ada dasarnya. Maka tapi ko niko salah, kan ada kaidahnya itu. Al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Seorang mujtahid ketika dia salah dalam memberikan ketetapan hukum, kalau sudah mengkaji Al-Quran dan hadis, tetap dapat satu pahala. Iya, iya ko tuju lolongangi dua pahala. Ya, jaji na tamasussa. Pak, engka biasa santriku. Sikebbi, purana massempajang, tappa nabbampa iyaro sibanna nasa, salai sempajang. Nasemake, nasemana engka tau massempajang yolo limanna teppa nappa uttuna. Gitu, gitu. Itu kan. Nasa yolo limanna teppa uttue jolo nappa limae. Iya. Makkeda iyaro siddie, ah, iko je kapa salah sempajang, nasemake, namaka samamoki nasang ona massempajang, mana kayak bu itai-itai massempajang, na massempajang batokkona. Mana kayak bu perhatikan. Dan memang itu ada, Pak. Jadi Rasulullah itu pernah sholat, di awal-awal itu selalu lututnya dia dahulukan, baru tangannya. Tapi Aisyah mengatakan dalam satu riwayat, mengatakan bahwa pernah Rasulullah sholat itu mendahulukan tangannya baru lututnya. Magai, ketika Rasulullah itu sudah usianya agak ini, jadi matana alena, jadi napalai yolo, mana napa uttuna. Jadi di tau nakenna asam urat, ulu atut aja na uttuta langsung metto tu, nappa ni sikolli ajewe, jadi tapalai yolo ni. Jadi agama itu begitu, Pak. Iya idi magala e pala yolo uttuta, uttuta jolo. Idi tau malolo uttuta. Tapi iya matu ko makkeda metto nuttu de nanirulle, Pak, namo talleppi dodongi to mani ai. Pala yolo ni lima mattulekkang untuk menyelamatkan lutut. Makkiro. Jadi aja tame masussa makkeda makko apa? Iya naro kanja'na ko mega pendapat irisseng. Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi upapahangi ki. Jadi mpe makkeda aguru moki matteru, aja na sirupa ya guru. Iya, aguru moki matteru. Kemudian dalam persoalan agama ini, makkeda ka onna, iya tu makanja sellengnge, kemudian menre i satu tingkat, yasengngi iman, tau mateppe, marajing-rajingnge. De tu nasiaga, engka tu dua tellu ayat, Pak, tau mateppe mi yolli majjumae tau mateppe. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Jadi itu tau mateppe yolli, makanya ko engka tau makkeda maje, ya anu de nengka lalo majjuma, makku dodo-dodong tu teppena. Iya, pada makanja teppena tae, Pak, insyaallah. Kemudian yang kedua, tau mappuasa, tau mateppe itu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Makanya ko engka tau makkaraja watakkalena, namo maga galakna mangessa ko tau de na makanja teppena, nappa tette 10, ai, talleppini, weh, wani kuasa. Tania teppe, engka tau, Pak, tau matoa iya ku irita, namo jokkai temma masikoa tu, matongka mani tapi de kan nalla puasana, nasaba makanja teppena. Iya teppe metu pakeangnge tania watangnge, ko watangnge cauki. Iya, jadi ko teppe tu, insyaallah. Makanya sebenarnya itu iman begitu. Kami kemudian buana tu teppe yasengngi takwa. Iyanatu ampai tau mappuasai untuk mendapatkan takwa. Iyatu tau takwa e, Pak, dua tellu kegunaan, dua tellu tu contohna. Iya. Bahkan alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Iya. Orang yang bertakwa itu sebenarnya menafkahkan hartanya di kala dia fis sarra'i wad dharra'i, di kala dia susah dan juga di kala dia lapang. Iya. Itu. Jadi itu te maga yasengnge tau bertakwa, namo de nasiaga mau macipi waramparana massidekka to. Yo pui di makkedaki masagena-gena pinappa. Tapi engka napau Nabitta, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Iya nengka tau kasi-asi na de nassumba, iya ko sogi masekke. Aja nu mateppe. Iya ko engka tau makkeda, iya ko iya sogi tajeng, iya aja mateppe. Iya ko kasi-asi na masekke, iya ko sogi makeddi, aja mana. Dalle do cili mi tu. Iya nengka tau ri wettu marcipina na de nassidakka, namo masagena tu de to nassidakka, aja bawang na tau mateppe. Itu, ina tu ampai maka tau panrita, iya tu sipa bessae. Ina makanja, okkui tau kasi-asi monro makanja, ko tau mapparenta monro makanja, okkui tau sogi makanja. Tapi itu sipa sogi bessae, okko metti tau sogi sicocok ladde. Iya ko bessa na tau sogi da mujaji jama-jamang. Iya ko tau kasi-asi na mabessai, dalle do cili. Pedapui makkeda keren moko pui mana paki melo matana ladang ai. Jadi de baja yo ko tau sogi tappa mappajaji. Makitu. Makanya usahakan. Makkeda mato tu Puang Allah Ta'ala, de gaga nassidekkang atakku de lo parewakeng. Iya, pasti Allah ganti. Iya, aja mo tama sela ko passidekka. De to tu gaga tau, Pak, malabo kasi-asi de gaga. Titani gare, nangka tau mabessa ko tu, Pak, tuli menre tu dalle. Sebab makkeda metu Puang Allah Ta'ala, lenga cidi boleh ko 10. Iya. Nappa ni aja tama sekke, Pak. De sisa ga sengaranna tau sekke itu. Iya tau sekke, Pak, namo tau sekke cacat toi. Iya, iya. Poda memang, namo tau sekke cacat toi, pokoknya tau sekke, nasa sekke patian pada maladde ti alena. Iya, iya, aja tama sekke. Napa tau sekke, ko mate de gaga tau terri, Pak. Sikebbiani menasu laba itu. De gaga tau massi nyawana. Makkadami laba ni. To mate nalao te kiburu e, masyarakat kuburu naita iya satta ko kiburu e anu. Oh, sekke pa tau biasa, manessa diburu ni buku-bukunna de. Tuli makkada mopi te tau keddi. Iya, dia aja lalo. De gaga sengaranna tu. Iya, iya ko meki tuli narampe madeceng te bassaki. Iya, itu kuncinya. Itu, dan itu ji yang kita bawa. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Jadi kuncinya dalam kehidupan ini, iyaro nak talellung Islam, ipannessai. Sempajangnge, puasae, gai komai. Iman, anu makkalicu bokkoe. Illau ko Puang Allah Ta'ala napattettai. Kemudian ihsan. Ya ihsanne mappedeceng. Ihsan itu de namagampang, Pak. Oh, iya ko engka tau masekke, abessaki. Iya nengka tau macairiki, tillau dongengi salama. Marejjingi. Iya namakarejjingi. Engka tau minrengi dita na de nulle waja, ya dampeng bawani. Iya. Iya. Marejji-rejjing ya, di. Iya, enatu. Enatu marejji, Pak, marejji. Apa anu mappedeceng, mappedeceng metto. Istilahnya ihsan itu menjadi baik memang. Makanya innallaha yuhibbul muhsinin, napoji Puang Allah Ta'ala tau ihsan. Na nabitta natu tau ihsan, lalu ki yolona bolana kapere ni yang miccui, de na masussa. Ijambangi yolona pintunna, de na masussa. Karena memang ihsan itu. Iya, iya ko ihsan itu napakkalu lao tau mano. Napaujako yanu kada hadai ko mintu salah parengkalinga. De atu nantau pakanja'na iya tu kere. Napakkalu lao tau mana ko engka gaga. Yo pui di maseme mite nasa ya tau naparere dia. More mi tau na. Alena tersinggung maka tau gunru. Gitu ya, jadi aja. Jadi ko ihsan itu mako tu. Napakkalu lao tau matteru. Iya. Ko iya natu sipa iya punna de gaga. Tidak. Dan itu tidak memandang siapapun. De gaga. Mappedeceng. Ina tu nakkeda, oto ko makkasiwiang ri wettu mamma natinrona tauwe, wala i deceng tau mappejae lokko riko, wajarang inrenna tau makkinreng aja umpodangi. Ya, yadkhulunal jannata salam. Ko meko tama suruga magampang lolangnge mola tama. Ya ko engka bali bolata maccicil motoro, idi paleppa, insyaallah. Sejak kita masuk surga. Ya miko de tulle sabara ni. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.